Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Rosita. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Parikot ko ti anak ko, gapo tanakaro, amang ibabain. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Rosita. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Narabian ka manan asimmangpet, sa dino tinaggapuam. Nagpasyar. Asino ti kadwam? Dagiti barkada ka. Barkada? Wano, boyfriend mo? Awan boyfriend ko ita, nanang. Ulbod! Adda manan nadamag ko. Adda boyfriend mo. Kat adda asawa na. Nakaman nyo manin iti da ita, nanang. Hay, di lakit maibibos ti chismosa aya dito lugar tayo. Di pa'y lakit maunat amin dagita at chismosa. Saan da ka chismisan? No awan madeng aramid mau. Umapala ang dagita at chismosa. Anya ngay kumatiapalang dakeng ka. Siyempre, napintasa. Ado ti agusto kanya. Saan akas kadakwada, nga awan mangayat kadakwada, kaputa naglalaad na. Uray pa nagpaldak itinakiting, agbalin nga isyo. Gaputa saan da makapalda itinakiting, tanakangisnisit, kan piniglat dagiti lupuda. Ay uho na yan takasta pa nagrasrason mo. Apay, nasayat nga ron ayati makikabet. Nangibaga aya akabita. Adda ebidensya dayta nangibaga kada kayo? Ibagayo man kanyak te idarum ko? Nasaya at laeng no saan ngagpaiso. Di ka agar aramid iti pakay sagmakam si ka Cristel. Adun ti pakay babainan nga inar aramid mo. Saan na nga aminan, Mare? Natangsit pa ikit di ah. Damagan na no asino tinakaamuak ta idarum na kano. Ay sus, saan mo nga ibagbaga? Siya ka, Mare. Tanang kulaang mo't dayta nga istorya. Imbagak mo't ka, asaan na kasigurado no agpaiso. Saan ka amadanagan, ta saan ka mo't nga isagmak. Awam mo't timbagak iti anak ko. Nagdamagaklaang mo't no agpaypaiso. Ay nga, si ka, Mare. Mamati ka kaditi da iji achismis. Kasla patsyak mo't aminan nga idanon da kanyak. Gaputa adohon ti kalukwan ni Cristel. Apay mo't nga taakas di anak mo. Asino nga tati malaan na. Jakman ammo, Mare. Nga manipod nang ikasar iti sabali dya mo na aboy pren na. Nagbalin mo't tinakas dya. Nasakitan nga men apirmi iday. Dayta nga tati rason. No apay nga uray at asawa ng katutupanan. Dayta ti atap ko, Mare. Dito'y kaditi balay apag nanaidan ni Cristel? Dito'y nga road nakkaong. Siyak ti inana. Asino ka kaday? Siyak ni Maricon, nana. Asawa nak ni Henry. Sa dino ti ayan ti sumayat nga anak yo. Apay mo't anak ko na masumayot ti anak ko. Saan pa yasimbang pati anak ko? Asino ka nga men? Kaya't ko abalaagan ti anak yo, nana. Ay, apayan balasang ka. Anya ti atraso di anak ko kan ka. Ibagayo, taadaywan na ni Henry nga asawak. Ay, susapo. Ay, anya ti kayat mo asawan. Adda relasyon ti asawam kan ti anak ka. Madlaw kong adda pagmamauyungan ti asawak, nana. Kat adda nakaibaga kanyak. Adito'y ti pagnanaudan ti babae a karelasyon ti asawak. Ay, awan ti amok di tabalasang ka. Ang bayam ta kasaok ti anak ka. Nasayaat mo't no kasta, nana. Tano di na pa'y laadaywan ti asawak. Dakas ti mapasamak kan kuana. Sige, takasaok ti anak ka, balasang ka. Talaga amang ibabain na talaga dahi dya tao. Anya ka di manin ti problema yo, manang. Aday may ijabalay. Marikon tinagan na.
Agbalbal laang nga adaywan kanu ni Cristel ti asawa na. Dinamag mo kumaano ada ebidensya na alalaki ti anak mo ti asawa na. Saan ko na dinamag? Gaputabok akabailan nga aramiden ni Cristel ti bagbagaday di amarikon. Kasaritam ti anak mo. Bagbagaam. Tanupod numan day ta nga imbagaday ta amarikon. Naskay na lumiklik iti gulo. Anya ti plano mo ako na may papan iti parikot ti anak mo, Maray? Agipangpang tatay babae, Mare. Isuan na panunot ko asurutan ti anak ko kalpasan ti trabaho na. Bareng agkita na iti dayjay alalaki. Kat isuda adwa ti kasaok. Ay kat si kalata aramidam ti rumbang nga aramidam. Diyak kaya tamay sagmak ti anak ko, Mare. Uray kas jay ti ugali ti anak ko. Napatid kanyak. Ay katuan Maray. Ta anak mo lagad nga rod. Kano nga rod asurutam di anak mo ngay. Inton bigat, Mare. Inton namnama ag amalpas ti trabaho na. Mapanak agpaliiw ijeruar ti pasdek apag trabahuan na. Kunakto pa'y kat nagkita kayo iti lalakem. Nanang, anya aramiden nyo dito eh. Sika ka di ti agnagan iti Henry Barok. Siyak ngagpeso, nana. Agtugaw kayo, tamangan tayo. Agorder kayo iti kayat yo. Saan nga may makipangan ti gagarak? Ada kayat ko nga ibaga kada kayo. Anya day ta, nana. Adaywam ti anak ko. No saan mo akayat nga gipulong ak iti asawam? Anya ka din day taas sasawin nyo, nanang. Saan ka kasasaaw isungagtal na ka? Tapno ibagakken ka, Henry. Imay ti asawam ijabalay kat agpangpang ta. No saan kayo pailaan nga sumardang? Siya ka mismo ti agipulong iti asawam. Kat makaamo kayo matan iti biyagyaw no di kay paila sumardang. Nakipagkita ka na kayo, nana. Takayat kayo akasarita. Anya ti ibagam si kalalaki. Saan ko nariribukan ti anak nyo? Basta saan kayo lakit ning ang ipulpulong iti asawak. Diyak kayat amarakrak ti pamilya. Nasaya at mat, tanalaka ka akasarsarita. Ikarik-aliklik kon ti anak nyo, nana. No kasta garod, sa anak matan nga gipulong iti asawam. Kitagbalbaliw ka kuman. Made, ti kasta nga aramidang barok. Makonsensya ka kumamait. Oo, nana. Kat pasensya kayo lakuman. Basol yun no apay apinanawan nakmanan ni Henry, nanang. Salbag kakit di Di ka lagnak nakam. Apay, saan ka makasapol iti baraw? Kagura kayo iti naramid yun, nanang. Kat, anya nga rod ti kayat mo mapasamak ita. Aglinipat tan, nanang. Pumanaw akong dito'y balay. Anya? Anak ko, pagsaya atam ti aramidag. Kasla saan nga anak ti trato yu kanyak, nanang. Awan pa nang isakit yu kanyak. Saan ka ko maagumurgura no bagbagaan ka, anak? Kayat ko, ano makasapol ka iti lalaki nga ayatem, katay baro kumamat. Kagurgura kayo, nanang. Isungay tamat lang. Agim pake akon, pumanaw akon iti daytoy abalay. Ala, uray pumanaw ka. Ngamti ipakpakaasik. Saan mo nasublian ni Henry? Sumapol ka iti baro, anak ko. Pangaasim. Anya ti kayat asawon ti kaandamanain. Saan ka di pailang anagsina ti asawam kan ti anak ko? Umaya kagyaman kada kayo, nana. Amok nga awanin babae ti asawak. Kan agkid daw iti pamakawan kanyak. Gaputa, binutbutan yu kano. Nasayat mo't nga rudno kasta balasang ko. Mala, bantaya manalaing ti asawam. Gapo nga miniti inaramid ko. Kinaguranak ti anak ko kat pimbadaw dito'y balay. Saan ko nga amo no sa dino ti ayan na ita? Kasta ka di, nana.
talaga nga rod anatangkan ti ulo ti anak yu. Ikarkararagak latan. Asapay la kuma tamalawlawagan tinakulapan a panunot na. Sige, nana. Agpakadaak nga rodan. Kat ulitak ti agyaman iti tulong yo. Kat sapay la kuma. Taagbaliwan tinasukir nga anak yo. Nukasta, talaga saanin na nagaw-awit ti anak mo, manang. Saanan ading ko? Talaga na palalo ti sakit tinakam na kanyak. Talaga na iturid na kaalaksidain. Gapaw iti inaramid mo. Makaammo matan ah. Pagsayatan na matiga po, no apay anaramid ko ti kasjay. Bareng makapagpanunot tumot laeng, ket malagip na ti agawid. Agur oray aklang iti tiyempo. Mapan kun tumot laeng kasao. Mapanak iti pagtrabahuan na. Ay ket padasan man nga agpaysaw akasarita. Baring agbaliw ti panunot na, ket agawid ang dito'y balayaw. Kailiw ko matanjanak ko, ading ko. Duduha kami lang arudan. Ngam panawan nakpailaang mat. Ay, talaga kit di asaan anasaya ti panagpampanunot ti anak mo. Magnamnamaak, adumteng to ti panawan ang makapanunot ti anak ko. Anya ter aramidin nyo dito, inanang? Anak, mailiw akon kan ka. Agawid ka kumaan di balay. Saan akon nga agawid ije balay? Gaputa saan kayo ang mapakawan iti inaramid yo kanya? Adya ka di ti pagsaksakitan tinakam mo. Kat pagsaya atam laeng mo, tinaramid ko. Saan arumbang ang makibiyang kayo kanyak, nanang? Amok ter aramidak, iso asaan dak abibiyangan. Adakan ka, no saan nak ang mapakawan anak ko. Basta silulukat ti balay, anyaman nga oras akayat mo ti agawid. Pumanaw kayon, kat saan kayon ton ngagsubsubli ditoy? Ay, naimbaglakit din tanaira na nga imayak dito'y balayo, manang. Ay, Agtrangkaso kamat gayam. huwag nga rodading ko. Mabalin ka di nga igatangan ak iti agas ko. Ay katun day talagayam. Sana bale? Binigat ka nga umay kitain, umay kailutuan. Hagyaman na kaading ko. Awanan yaman na manang. Asino pa'y ti agtinulong ay, no di datang agkabsat. Tane, san mo ten nga agawawid ti anak mo? Talagan saan na kun ama pakawan dyan ako. Ay, nagkasang meten, no linaksid na kan nga inana. Isugarod ading ko. Pakabasulak gayam ti panangisurok ken kuana. Awan ti basol mo, manang. Nagbalin ka laeng anasaya at nga ina iti anak mo. Anak ko, si kakadingag paiso. Higsiyak nga rod, nanang, kat adda ka duwag. Asino ti kadwam? Iso ni Brandon, nanang. Ha? May bangal daw yun, Nana. Kastamat ken ka, Barok. Ay, sumr kayo pa'y Agyaman kami, nanang. Ala, agtugaw kayaw. Ay, naimbag maanta nalagip nakmatlaang anak ko. Gaputa kayat na kayo ama-am mo ni Brandon, nanang. Kayan ayat mau. O, nanang, kat saan kayo amadanagan? Tabaro ni Brandon, awan asawa na. Nasayat mo't anak ko. Tatinong palmo ti kinunak asumapol ka iti baro. Kat pakawanan da kumamot, nanang. No nagimula ak iti sakit tinakam kada kayo. Lipata mo dayjay anak ko. Maragsakan ak, tanalagip nakmatlaang nga inam. Kaya't ka akasarita, asaan as isasago ti anak ko, Barok. Anya ti bagayo, Nana? Pudno ka de, abaro ka pa'y. O, Nana. Kinapudno na. Kaya't kung may kasar ti anak yo. Kat kinid daw ko ayam amunak kada kayo.
No kasta, sikati na nga lukoy iti anak ko, nga gawid dita oy. Wala na. Iti damo, agkad-kad. Nga binagpagaak, kan linawlawagak ti panunot na. Ket, ajay, imanugot nga umay kami dito eh. Agyaman ak, tanaam mo na ka ti anak ko, Barok. Nasaya at ti panagpuspusom. Ket sapay la kuma, taayatem ti anak ko iti napudno, nga uray at dasuksukir na. Una na, saan kaya madanagan? Napudno ak iti anak yo. Naistoryanan kanyak ti si Bubu kailan napasamak iti biyag na. Ket maawatak ni Cristel. Agyaman ak no kasta, Barok. Nanang, anya ka diti bagbagayo kini Brandon. Ang mga nuinton madamdama, agbabawin amang ikasar kanya. Ah? Bilbili naglaang nga saan nakaluklukwan anak ko. Anya ti maibagam iti ibagbaga ni nanang kan ka, Brandon. Siyempre, saan kanto alokwen? Ayaten ka itiag nanayon. Ay na, naragsak ako da mapukaw iti daytoy alobong. Gaputan nakabiro ka iti lalaki anasaya at ti panagpuspuso na. Saan kayo pa'y amapukaw, nanang? Agaw-awir kayo pa'y iti agbalin nga apo ko yung. Ay katuwan anak ko. Day talagayam. Aw-awirek dagiti agbalin nga apukok. Aging ka akabailak. Ita, addan dua nga apukok, Mr. Lonely. Ket makunak anaragsak ti panagden na da Brandon ken ti anak ko. Ket agyamyamanak iti Dios. Tauray adu ti saan anasaya at akapadasan ti anak ko. Nakabirok pay laeng iti lalaki anasayaat ti panagpuspuso na. Tuy pagayam mo, Rosita. Agyamanak pagayam Rosita iti daytoy apakasaritaam. Ket numan nakabirok ti anak mo iti lalaki anasayaat ti panagpuspuso na, gapuken ka dayta. Tano saan mo nga inaramid ti rumbeng, sigurado ana isagmakmet itan ti anak mo. Bueno papagayam, ingka nangigan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpahilinga di tinagan a Rosita, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.